Ону дьэ бэйэҥ төһө көҥүлгүнүй? Ким эрэ туһугар буолбакка, оннооҕор бу өйүҥ, сыаналыыр өйүҥ кытта уоскуйан хаалыахтаах. Бии тугу гынабыт да били аныгы киһи оннук ээ. Тугу гынардан туотун барыта сыаналыыр диир. Ас астаата сыаналыыр, тугу эрэ гынна сыаналыыр, хаҥарта сыаналыыр, О дьэ сыһа аҥаран истим быһыылаах, о дьэ эмиэ сатаан эппэтим быһыылаах, ини тыл этэллэригэр эйигин наһаа көстөр. Арый маннык туох ответственный соҕус момеҥҥа дьоннор тахан бараннар, о дьэ сатаан эппэтим быһыылаах, о дьэ этиэх буолбун эппэтим. Дьэ билим Долгуй да долгуй буолар. Бэйэтин иннэ дьэ, ол аата киһи бэйэтин наһаа хааччахтыыр бу. Эн кыаххынан этэр буоллаҥ, бүттэ уонна. Бэйэ началаттан үөһээ, бэйэ түгэҕиттэн үөһээ биир ыстанаҕын. Маны киһи киһиэхэ иннэ сүрдээх улахан бу үстээх пая программа киирэн хаалбыт. Үчүгэй буолуохтааххын дии. Эти ыалдьык хапка этэҕин. Бэйэм бэйэҕинэ хайдах бааргын аһа диэн. Бэйэм бэйэҕинэ хайдах бааргын тыынан көр. Ол өйдөөн көр, өйүҥ төһө сыаналыыр эбит. Боруола тыынан көрүҥ эрэ дьэ. Һуу диэн. Эн уһуутуоххайын эрэ. Дорҕоону таһаара. Этэр тыынар турукпутугар киирэбит аны. Эт диэн. Эт. Саҥар иҥэр. Хайдаҕай? Төһө көҥүлгүн? Чэпчиигин. Чэпчиик Чэпчиигин? Мин онно кыһаммаппын. Дорхооҥҥо хайда таххарыгар иһин мин олох кыһаммаппын. Мин бу сыанаһыт төһө баарый диэн онно ыйытаһар. Сылаан таххар. Сылаан таххар ол чуолкай. Ол гынан Ол гынан баран, эн төһө үчүгэйдик оҥорбуккун иҥнээбиккин сыаналааччы баар буолуохтун. Бэйэтэ тахсар буолла да, оннук баар да. Олох үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Хараххата симэн олорун, ол арыйыма хап. Ол арыйыма хараххатын. Э, хайда эрэ тыллаҕын дии. Мин Хараххытын арыйымаҥ диэбитин дии. Ити аата сыанабыл кэтэһэ олоробут. Биир тыл эттим, мин да Эн буолбатах, кимиэхэ да эппэппин, мин мээнэ бэйэм санаабын этэбин. Иҥнимэн атын киһи этэриттэн. Оны биири өйдөөн дьону баһыйа сатаамаҥ. Дьонтон ордук буола сатаамаҥ. Бэйэҥ кэннэ. Дьону кытта тэҥнээн көрүмэн бэйэҕитин. Дьону кытта ыла тэҥнээн көрүмэн. Ол дьэ киһи кэннэ үчүгэй баайда куһаҕан баайдахха миэнэ ыла тахабат дии. Олох кыбыстар диэн этиллэримэ. Мин хоруйан провокация диибин ити. Хоруйан этэбин. Хара күүскүнэн барыма олох холкутук да холкутук. Ону үөрэнэ сатаама. Бэйэм бэйэҕинэн хайдах бааргына. Сах салаатын диэн. Сах салаатын саха хааппат ыт харбат. Сиҥҥэ түһэн хаал, уоскуйан хаал. Оо. Лера хараххатын арыйдар. Мин ыйытар ыйытыым диэн биир. Контрол төһө барый? Синии барда. Ол контролун туркуттан кэлэр буолбат. Эбирэн туркуттан. Туох кэлэр? Контрол тутаата буолан куһаҕан туттаах дии. Ол не вообще тымтыма дегенде. Отол куһаҕан туттунан баран өйдөөн көрдүм. Кизерэ. Ол туркуттан кэлэр эбит. Ол мен аны ол иэн этим. Хайдах тыынаргытын, иҥнэргитин ыйыппаппын. Мин өйгүт туһунан билин интириэһиргим. Өйгүт төһө хонтуруоллуурун билин тыынар кэмигэр. Ох да. Босхо барда. Араас араас буолар. Сорох киһи босхо барбыта буолар. Ону хонтуруол баар буоллаҕына, хайдах гыныахха сөбүй? Дьоннор хонтуруолу кытта охсуһан киирэн бараллар. Ханаабын кыайбаппын дииллэр. Оннук охсуһан киирэн бардын даҕаны дьэ бүттэ иэдээн диэбит курдук. Бэйэ искэр охсуһуу хаалар. Ол иһин эн охсуһа сатаабакка болҕомтоҕун тугу гынаргар онно ууран иһиэхтээх. Тыынаргар, толкуйдуургар, бу тугу оҥороргор. Ол иһин этэбин ньумчулу тупо дыши диэн дииллэр. Ол аата харса суох тыынан ис. Эрэ билигин көбүс көнөтүк олору. Көбүс көнөтүк аны сискити көрдөрү. Сиски хайда эбит үчүгэй өйдөөн көрүҥ. Босхо ыытын. Сискит бүтүнүү устатын тухары көнөн уонна ханан хам тута сирдэри айдаҕай. Босхо ыытан, аны билин олорон эрэҥҥин дорхоон таһаараҕын. Оо! Оо! Эйиэнэ сыыһа таххар. Эн сыыһа оҥороллор Дьэ, кыһаллыы бар да кыһаллыы. Үчүг кыһаллыы. Кыра Кыра бар диэн. Үчүгэй буола, үчүгэй үчүгэй дорхоону таһаара сатааһын дуу, үчүгэйдик олоро сатааһын дуу, кыһаллыы диэн. Ох буола наһаа үчүгэй. Кыһаллыма. Кыһаллыы оннугар эйиэхэ азарт баар буолуннад оҥорорго. Өйдөнөр Бэйэтэ ол олор азарт баар буолла бэйэтэ таххан киһи бар. Онто кыһаллар киһи гиэнэ буолла наар иһиллээх айан оо иннэ табыллыбата. Оо ой эмэ Оо adi күлэн мэһэйдээн истэр. Оо наһаа улахан буолла. Ким да оруллаабат диэн курдук. Ой, эй олох кыайан такого вообще ыллаан Инник бэйэбитин бэйэбит сиэн түһэрэн кэбиһэбит. Кыһаллан киирэн бардахпытына, онно оллана хайа киһиэн табыллан гына. Оо, уксы миэнэ оһуобай дии. Оо, уксы хаам улахан миэнэ иһиллэр. Оо, пахай бу дьоннор миэнэ миэхэ иийбэттэр. Оо, уксы ады үчүгэй олох ыллыы барыахпын хайдах. Оо, бэйэҕэ миэнэ Өрө көтөҕөн аны чапкын чабыланан киирэн баран чап диэн эго диэн үөһэ көтөҕөн киирэн баран онно киһи эмиэ кэбирэх буолар ол күрэстэһиигэ тиэрдэн кэлэр били олоххо барыта күрэстэһии дии кимтэн эрэ ордук буоллахпына кими эрэ кыайдахпына хоттохпуна эрэ чоҕуна диэн оччо эрэ онтон турук биэрбэт киһиэхэ туругу биэрбэт албыннаан да биэрэр Оннукка киһи тирэҕирэн, оннукка киһи хайдах эрэнэн, бэйэтин бэйэтэ албыннаан кэлэр. Ол иһин олох наадыйымаҥ атын дьоҥҥо. Атын дьон хайдах да гынныннар. Эн бэйэҥ бэйэлээх тус бэйэн олоххун олор. Информация ыһыллыма. Информацияны балар этэргэ дылы на досуге аах. Бил көр. Ол гынан баран ол эйигин тыыппатын, искин. Миэхэ тыыппатын. Дойду туһа туруулас, этэр кыахтаах буоллаххына эт, саҥарар кыахтаах буоллахха саҥар. Ханна эрэ киирсэр кыахтаах буоллаххына киирис. Ол гынан баран кыйаханыма. Кыыһырыма, кыйаханыма. Киһи анала араас буолар. Араас-араас эйгэҕэ киһи сылдьар. Сорох дьон политикаҕа бараллар, сорох дьон бизнеска бараллар. Аны буолла биһи бэйэбит эрэ ийэбитин үчүгэй курдук хороҕор санаан кэлэбит. Киһи маннык буолуохтаах диэн. Ээ ити политикаҕа ылан мөлтөх дьоннор бараллар. Ээ тиҥсэлээх бизнесмен буолаллар. Бэйэҕин били бэйэтин булумматах киһи үксүгэр инник атыны сиилээн барар. Ону олоҕун буоллаҕына эйгэтэ араас буоллаҕа. Киһи бэйэтин булунар эйгэтэ араас буоллаҕа дии. Сорох киһи учуутал буолла. воспитатель буолуон сөп, сорох киһи быраас буолуон сөп. Барыта тус-туһунан. Сорох киһи политик буолуон сөп. Ол гынан баран, ол онно эн бэйэҥ бэйэҕэр холкугун сүтэримэ. Оччоҕуна үлэҥ таккылаах буолар. Оччоҕо олоҕуҥ дуоһуйуулаах буолар. Олох кыбыстыма. Кыбыстар диэни киллэримэ. Бары ааскытын сиппит дьон олоробут. Санааҕа баттатыма. Аны ол эмоциональнай өрө көтөҕүллүү диэн бар. Ити киһи тугу эрэ гынайтан отто, эмоцията өрө таххан кэллэ, үөрүү бөҕөтө кэлэр. Үөрүү хантан кэлэрий? Үөрүү эн эккэр-сииҥҥэр өйгөр-санааҕар ханнык эрэ гормон быраҕылыннаҕына кэлэр. Оннук бу. Олор маннык тугу эрэ гормон оҥорон таһаарар тугу эрэ маннык сосуд баар буолбут. Аҕыйах миллиграммнаах. Ол иһин гормоннарбыт гормоны счастья сылдьаллар. Ылан быраҕан истэ, кураанахсыйан хаалла иһиппит. Онно тута оҥорон испэт буолла Кус кураанах. Ол кэнниттэн опустошение диэн. Кураанахсыйыы кэлэн хаалар. Ол иһин эмоционально наһаа үөрэн улам ону уйулҕаҕа хамсатан кэбистэххинэ ол кэнниттэн айаан даҕаны аллара түһүү кэлиэхтээх. Гормон оҥоһуллар кэмигэр бэйэ тыырыы кэлиэхтээх айаан даҕаны. Төттөрүтэ буолан хаалар. Ол иһин туруктаах буолуу диэн ис үөрүү диэн манна өйдөбүл. Ис астыныы дуоһуйуу диэн. Онтукпут тугу кытта сибээстээх? Тас эйгэни кытта төрүт сибээһэ суох. Тас эйгэттэн эн үөрэр-көтөр буолбут, оччоҕуна эн тутулуктаах буолар. Ол иһин этиллэр эбит. Бу зависимай киһи кини хайаан даҕаны результаттан үөрэр. Көҥүл киһи олохтон үөрэр. Олох олоруттан. Ити турук ис үөрүү ол гормон ботах тэми? Ис үөрүү диэн атын ол иһин этэбин. Гормон ботах Гормон. Гормон буолуон сөп ол гынан баран наһаа күүстээх маны хамсааһыннарга тиэрдибэт буолуон сөп. Атын гормон тыла. Эбэтим энэ мин химиядан олор чуолкайда маны билэр билэр кыаҕым суох этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран буолла итиннэ киһи бу үөрүүтүн көрүҥүн этэбит. Эн үөрүүҥ тас эйгэттэн тутулуктаах буоллаххына, эн биллэн туран тутулуктааххын буолбут курдук. Эн дуоһуйууҥ астыныыҥ куруук бэйэҕин кытта баар буолла. Бэйэҕин. Онно дьэ эмиэ тыынарбыт тиийэн кэлэр. Хаам улахан чувствовать бы тыынарбыт. Салгына эҕэрийдин, уонна бэйэҕиттэн астынан көрөр. Дьэрэ, бу маны толкуйдаан көрөр, Мариан этиэм буоластаан. Бэйэҕиттэн астынан көрөр, тыын уонна бэйэҕиттэн астын. Спокойствие. Маны арааран көрөбүт өйдөөн кыайан бэйэттэн астыныы диэн бар. Аны буола дьоннор буккуйан кэбиһэллэр. Бэйэттэн астыныы буоллаҕына ол аата так мин ким диэн этибиний, тугу үлэлиир киһибиний, аһа, хас оҕолоохпунуй, вот дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаным хайдаҕый, ол барыта үчүгэй. Астыныахпын сөп эбит. Урут онно илдьибитим, манна илдьибитим. Ханна ханна эрэ почетнай грамота бар буолбута. Түөрт биэс кинигэни суруйбутум, ахсаанын да билбэппин. Боростуой киһи буоламмын ахсаанын билбэппин быһыылаах. Ити, ити бэйэттэн астыныы буолуон сөп да. Ити туохтан астыныы буолар? Оҥорбут оҥорбут оҥорбуттан ол эйиэхэ сыһыана буол дьиҥнэ. Дьиҥнэ онно курдук. Оччоҕуна бэйэттэн астыныы диэн хайдаҕай? Оттон эн бааргыттан астыныахтааххын О, ээ. Олорона, но, но такого у меня нет. К сожалению. Инне киһи күлэрэ кырдьык дигинэн суох буолла. Не Чувство не надо, мене яркая баар кэлбэт. Кэлбэт. Баар кэтэһии бар. Маннык буолуохтаах диэн итиннэ буоллаҕына биһи олохпутугар биир улахан мэһэйдэринэн ити бэйэбит оҥорон көрүүбүт диэн. Оҥорон кэбиспит выводтарбыт диэн эрдэ. Уонна эмиэ итиннэ ньуччалыы этэрбит ити стереотипы диэн баар. Стереотиптарбыт. Ол эрэ биир киһи олорон эрэн этэр, оо, мин наһаа үчүгэй туруктаахпын, мин маннык гынным, маннык гынным. Бу киһи эмиэ туруктаах олорор уонна ол ыксыгын кини Хата киниэнэ үчүгэй баҕалаах буолта. Хата миэнэ тоҕо оннук кэлбэтий? Дьиҥинэн кини оннук турук, оннук турукка олорбут. Ол турук диэн арыйан көрбөт буоллаҕын дии. Бары миэхэ маннык чуораан баар диэтэхпинэ, эйиэхэ эн эмиэ хостоон таһаарыахха сөп. Миэнэ эмиэ маннык ээ диэтэх диир көрүөххүн сөп материальнай. Ото турук диэни, ис турук диэни көрбөт буоллаҕын дии. Ол иһин буоллаҕына иннэ дьэ үчүгэйдик хатаан, устаан, ураннаан кэпсиир киһи олох олорон эрэн. Онтон мин маннык айылҕабын кытта алтыстахпына олох ис-испиттэн иэйэн-куойан өрө көтөҕүллэн маннык турук кэлэр, оннук оннук дьүһүнү көрөбүн, маннык тугу хайыыбын. Бу киһи олох ноор үчүгэй турукка олорон эрэн ыксыгын кэлэн барар. Бэс хайда-хайда оннук. Миэхэ оттон уһуох дии. Аны итиннэ баар, хаам улахан мэһэйбит. Ол хайдах буолуохтааҕын билбэппит. Иннэ буоллаҕына ким былааһылар инникке? Өйбү былааһылар. Өй сыаналааччы буолан хаалар. Главное судья кини буолан хаалар. Кини этэр. Астынан истэхпин, о, маннык турук буолуохтаах. Араада киниэнэ не буолбатах буолуохтаах. Ньирээ хараан көрдөх улаҕатык. Миэнэ буолла улаҕатык. Арааһа миэнэ тиийбэт буоллах. Ол иһин этэллэр дии, эн бу дьол бу олоххо дьолуҥ диэн бэйэҕин бэйэҥ хайда сананарыҥ диэн. Маны ити сахалыы тылга сананарым диэниҥ буоллаҕына эмиэ санаан көрөрүм буолбатах, оҥорон көрөрүм буолбатах. Хайда чувствуйдуруҥ диэн. Онно дьэ өйгөр былааһы биэрэн истэххинэ, өйүм диэн да кини туохтур. Эбэтэр наһаа эмоциональнай буолар, маннык оо, наһаа үчүгэй буолла, олох наһаа үчүгэй буолла, оо, просто үчүгэй буолла, олох наһаа үчүгэй буолла. Ити өйүм кыаналаан киирэн барда. Дьэ уонна кэпсии да кэпсиир. Оннук турукка киирдим, маннык турукка киирдим. Оннук хайаатым, маннык хайаатым. Эбэтэр буоллаҕына олох астыммат өйдөөх буолар. Туохха даҕаны туолбат өй. Ээ, маннык буолуохтаах, бу оччотооҕутун. Өссө үчүгэй турук кэлиэхтээх буолла дии. Дьарыкпар дьарыктанан хаччы төлөөбүтүм хайаабытым Хаччы төлөөн баран хатыр маннык турук диэн бассыал буол. Ноо маннык турук ылыммаппын мин. Хаатар ичэпсиги бит олу баар маннык турук. Эй диэн эмиэ буолла дии. Өй бэйэтэ да билбэт хайда буолуохтаах. Ол иһин этэллэр дии, буолан бүппүтүн кэнниттэн биирдэ аһаан Оо, онно үчүгэй дэбит. Оо, наһаа да дьоллоохтук олорбут эбиппин, наһаа да үчүгэй эбит, били анаатахха. Ата кэмигэр буоллаҕына олоҕонно мүөһүм. Куһаҕан этэ дии. Оччо үчүгэй буолуох. Оччо үчүгэй буолуох. Туора кэтээн бакка. Ол иһин иннэ былааһы өйгө биэримиэххэ наада. Итиннэ ди баҕана эппитин курдук бэйэ хайда бааргынан. Ол аата итиннэ эмиэ киһи бор буолуута диэн. Бор. Бор диэн буолу бор, бор боростуой диэн Человеческая простота диэн. Ол аата. Ол аата человеческая простота диэн эһит наивность диэни кытта буккуйма. Наивнай киһи диэн буоллаҕына аны кынан баран барахсан ону барыта албынната сылдьар киһи баар. Наһаа боростуой киһи диибит. Ол наһаа боростуой киһи буолбатах, кини наһаа наивнай киһи. Барыта итэҕэйэ сылдьабыт. Ата человеческая простота диэн ол аата баарынан хатан дугуйар киһи. Ылынар. Ылынар киһи. Кини требованиета кыра буолар. Маны төһөнөн требование кыра даҕаны оччонон бэйэҕэр выгодно дьиҥэ. Кыраҕа сөп буолаалаан кыраттан астынаҕын. Оттон төһөнөн хапырыыс гынаҕына оччонон итинтиэн тиийбэт, мантан тиийбэт. Манан кыратык тигэн биэриэххэ наада, ону оҥорон биэриэххэ наада. Онон туох-туохха наада биллэр, көстүүтэ үчүгэй буолуо. Ол гынан баран ис качествота намыһах буолар. Ис качество. Олох хаачыстыбата. Олоххо хаачыстыбата хайдаҕый биһиэнэ? Араас буолар, хас биирдии Араас. Ону кыайан көрөр кыахпыт суох дии. Ота дыа көстөр дии. Биһи тас көрүҥүн көрөбүт. Тас көрүҥүн. Итиннэ буоллаҕына кыайан үчүгэйдик биллибэт гына Ол иһин биһи ситиһиибитин, биһи олоххо кыайыыбытын, хотуубутун барытын материальнайынан эрэ көрдөрө Оҕолорбутун, ийэбитин, кинилэр ситиһиилэрин киллэрэн туран. Барытын холбоон. Инньэ гынан ол хотулай буоллаҕа. Онтон бэйэҥ бэйэҥ хайдах астынарын уу наһаа астына олоруон диэн Олору таспар тугун дуһуохпун инстаграмҥа тайыылпаппын. Дьон өйдөөбөт буолар, астына олоробун. Арай эһэригин ыытыаххын сөп. Күн аайы эһэригин ыыттыы буоллаха миэхэ. Ол аата ис астыныыны эн дьону кытта бэйэн үллэстибэтин курдук. Кини салгынынан, кини туругунан Оннук да буолла дии. Ону этээхтиибин дии. Дакастыы атаҕаккын. Дакастыы атаҕаккын. Вот. Онно дьэ ол оннук турукка тиийэрбитигэр эмиэ сыал буолуман Маны сыал оҥордоххуна эмиэ хабалаах кэлэр. Оннук турукка тиийэм, оннук турукка тиийэм дии. Эмиэ эрэйгэ тиксэ. Ол аата биһи көннөрү олоҕу олороллор диэн. Отогон үлүтэр киһи оннук турук кэлэр, түлүктэр. Онтон эмиэ кэлэр, онтон бүттэр. Уларыйааччы. Ону кыайан уйар кыахтаах буолар. Уйар ылынар. Вот это сложнее, конечно. Уйар ылынар. Онно хардарыстаабат диэн курдук. Бүгүн тоҕо куһаҕанный диэн мөҕүттүбэт, бүгүн тоҕо үчүгэй билий диэн наһаа өрө баран хаалбат. Ол сэнэн бу өй сыанабыл биэрдэ даҕаны хамсааһын киирэн барар. Харахата симин, көрө тыынан, сылайбыт буоллаххытына сытыҥ.